Rusiye ücretli askerleri tarafından işğal etilgen Donbass territoriyasında 152 insan esirlikte qala. Bunı Donbass vaziyetiniñ bir nizamğa ketirilmesi boyunca üç taraflama kontakt gruppasında Ukraina temsilcisi İrina Geraşenko bildire. Reineler arasında jurnalist ve göñülliler, bir yıldan berli apiste tutulğan doquz qadın ve altı ösmür aqqında da haber bar. Onlarca siyasiy mabüs Rusiyede tutula. Er kes ukrain tarafdarı ola, dep qoştı Geraşenko. O şunı da qayd etti ki, Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ fikirine köre, eñ büyük problemlerden biri alâ da minalar qala. Patlavlar sebebinden şu sırada 68 bala yaralandı. Umumen sıñırlav yolağında qararnen 30 biñ bala yaşay. Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyasınıñ işğal etilgen Qırımda insan aqları ile bağlı vaziyet boyunca beyannamesi Rusiyege qarşı mahkemelerde yardım eter, şu cümleden Gaagada. Bunı Ukraina Tış işler naziri Pavlo Klimkin bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesiniñ qararını yerine ketirmeli. Şu sırada Meclis yasağını lâğu etmek ve halqara teşkilâtlarnı işğal etilgen yarımadağa kirsetmek. Bu, işğal etilgen Qırımda insan aqları boyunca yañı ukrain beyannamesinde doğrudan yazılğan noqtalardır. Beyannameni Kiyev bugün Nyu-Yorkta taqdim etecek. Na segodni yedinoyu optsiyeyu ye prosuvanniya. Bugünde küçlü ve ğayet muayyen olacaq beyannameniñ yerine ketirilmesi yekâne bir usul ola. Birinciden, bütün şeylerge öz adını bergen, ekinciden ise, halqara cemiyetniñ destegini birleştirgen beyannameniñ, üçünciden ise, aynı şu rezolütsiya ileride Rusiyege qarşı mahkeme ketişatlarında qullanıla bile. Ebet, Gaagada ve şimdi bu kibi ketişatlarnıñ alıp barılğan bütün meydançıqlarda. V Krımu idet gosudarstvennıy terror. Qırımda Rusiye Federatsiyası tarafından devlet terrorı alıp barıla. Siz bütün bunı añlamalısıñız. Tek ayırım degil de, bu öldürüv, hırsızlav, qorquzuv, qanunsız tevqiflerniñ çoq seviyeli planlarıdır. Anda qanun añlamı yoq ve Qırımnı terk etmek mecburiyeti. Siyasiy mabüs Ruslan Zeytullayev Ukrainağa qaytarılmasını talap ete. Rusiyede Hizb ut-Tahrir işi boyunca on beş yıllıq ap cezasına maküm etilgendir. Vatanğa qaytarılması aqqında bir beş ariza yazğan edi. Talap yerine ketirilmese, nevbetteki açlıqnı ilân etecek ola, dey imayecisi. Evel Zeytullayevni Başkortostan Saylavat şeeriniñ koloniyasına yollağan ediler. Bunı Onıñ qadını bildirgen edi. Sentâbrde Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi Ruslannı yedi yıllıq ap cezasına maküm etti. Bir yıldan soñ ise Rusiye Yuqarı mahkemesi aps müddetini on beş yılğa arttırdı. Bu sebepten Ukraina Tış işler nazirligi narazılığını bildirdi. Ukraina Kanadada ticariy temsilcigini açacaq ola. Bu, memleketler arasında iqtisadiy munasebetlerniñ inkişafına yol açacaq. Bunıñ aqqında baş naziri Vladimir Groysman Ukraina-Kanada iş forumı vaqtında Torontoda bildirdi. Qayd etkeni kibi, bu seneniñ birinci yarım yılı devamında Ukraina ve Kanada arasında mal avuşını eñ azından 70 fayızğa arttı. Amma, Kiyev ve Toronto arasında serbest ticaret añlaşmasınıñ amelge keçirilmesi sebebinden raqamlarnıñ daa da büyük olması mümkün. Mı potrebuyemo. Biz Ukraina ve Kanada arasında eki taraflama işbirligimizniñ artmasına muhtacmız. Eki taraflama ticaretimizniñ raqamlarına baqıñ. Ola bilgeni qadar ayrette qaldırmay, amma biz arttıruvına başlaymız. Aytacaq olsaq, sekiz ay devamında 220 million dollar istiqbalimizge riayet etmey. Şunıñ içün vazifeniz, biznes vazifesi, açıla bilecek saalarnı tapmaqtan ibarettir. Bu sene Rusiyede siyasiy mabüslerniñ sayısı on beş insanğa arttı. Yañı malümatnı Memorial uquqqoruyıcı merkezi aşkâr etti. Umumen cedvelde 117 insan bar. Uquqqoruyıcılarnıñ qayd etkeni kibi, siyasiy sebeplerden maküm etilgenlerniñ çoqusı Rusiye Federatsiyasında yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası bar olğanında qabaatlanğan musulmanlarıdır. Ukrainler de çoq. Olarnıñ arasında Oleg Sentsov, Aleksandr Kolçenko, Stanislav Klıh. Kosta-Rika demir yolunda yüz bergen qaza neticesinde yigirmiden ziyade insan zarar kördi. Anda eki yolcu treni bir-birine çatıştı. Vagonlarda tahminen 400 insan buluna edi. Vaqia sebepleri ögrenile. Kosta-Rikada treneler aynı yolaq boyunca areket ete, funikulörda olğanı kibi. Şunıñ içün çatışmadan qaçınmaq içün trenlerden biri tam vaqtında ozma zonasına çıqmalı. İspaniyanıñ Anayasa mahkemesi Kataloniya mustaqilligi aqqında beyannameni lâğu etti. Bu qararnı İspaniya Femidası memleket ükümetiniñ şefaatına cevap olaraq çıqardı. Kataloniya deputatları beyannameni cuma künü qabul etti. Cumaertesi künü ise İspaniya ükümeti yerli parlamentni ve vekâletlerinden marum etti. Şimdi ise yerli matbuat vastalarınıñ malümatına köre, İspaniya nizam qoruyıcıları Kataloniyanıñ politsiya bölüklerinde tintüvlerni keçire. Anda oktâbrniñ birinde keçirilgen mustaqillik aqqında referendumğa bağlı vesiqalarnı qıdıralar. İsrail arbiyleri Sektor Gaz sıñırı tübünden keçken tunnelni patlattı. Yedi insan elâk oldı, on dörtü İsrail arbiyleriniñ ameliyatı neticesinde yaralandı. Tunnelni İslâm cihadı arbiyleştirilgen Felestin teşkilâtınıñ cenkâverleri qazdı. Reberleri İsrailge cevap bermege vade ete. Aynı vaqıtta, Yeudiy devletiniñ baş naziri memleket mustaqilliginiñ bozuluvı içün mesüliyetni Sektor Gazda yolbaşçılıq etken Hamas islâm areketine yükledi. Amerika Qoşma Ştatları ealisiniñ 40 fayızı Feysbukta prezident saylavları ögünde Rusiye sahte akkauntlarından tarqatılğan malümatlarnı körgen edi. Bunı içtimaiy ağnıñ memuriyeti öz taqiqatı neticesinde esabatında yaza. Bu kibi vesiqalarnı Twitter ve Google de paylaşa. Google memuriyeti Rusiye menfaatını qoruğan biñden ziyade videonı yüklegen 17 YouTube kanalını qayd ete. Twitter ise Amerika Qoşma Ştatlarında prezident saylavları mevzusı boyunca bir buçuq million beyanatnı yazğan eki buçuq biñ kanalnı taptı. İçtimaiy ağlarınıñ memuriyeti bergen malümatına köre, bütün bu akkauntlar aynı bir yerden idare etile, İnternet araştırmaları agentliginden. Matbuat vastalarınıñ bazıları onı troller fabrikası dep adlay. Sankt-Peterburgda yerleşe. 9000 insan elektriksiz qaldı. Soqaqlarda suv tezlegerce ete. Ottavanı şiddetli suv basuvı qapladı. Bozğun ava sebebinden bir qaç mektep qapatılğan. Soqaqlarda areket toqtatılğan. Maşinalar suvda toqtap qala. Ottava yanındaki Gatino şeeri de suv basuvından zarar kördi. Anda da soqaqlar suvğa bata ve naqliyat areketi toqtatıla. Bulutlar dağlardan ene. Qıtaynıñ Hubey vilâyetinde qayd etilgen unikal adisedir. Onı da bulutlar şelalesi dep adlaylar. Bulutlar ava araretiniñ deral deñişmesi sebebinden bir dağnıñ töpesinde şekillendi. Kondensatnıñ büyük acimi sebebinden bulutlar bir-birini ite ve onsuz da güzel dağ manzarası acayip bir körünişke çevirine. Kiborglar filmniñ birinci treyleri çıqtı. Bu, rejissör Ahtem Seitablayevniñ Donetsk ava limanınıñ imayecileri aqqında bediiy filmidir. Premyeranı vefat etken Amina Okuyevağa bağışladı. Bunı Seitablayev Feysbukta yazdı. Film stsenariyi ava limanını qoruğan ATO arbiyleriniñ hatırlavları üzerinde yazıldı. Arbiyler, filmniñ çıqarılması vaqtında mesleatçı oldı. Kiborglar cenk aqqında degil de, yañı Ukrainanı yaratqan zemaneviy qaramanlar aqqında ikâyedir. Film Ukraina devlet kinosı desteginen çıqarıldı ve dekabrniñ yedisinde prokatqa çıqacaq.